posso mostrare. Ah, non posso mostrare. È che potesti svedere? Ita, Ita. o non? Ita. Bene, bene. Est imperium romanum. Est imperium romanum. Imperium romanum non est parvum. Imperium romanum magnum est, non parvum. Et in imperio romano est Europa, est Africa, est Asia. Imperium romanum magnum est. Roma. Ubi est Roma? Ubi. Roma in Italia est. Ubi est Italia? Italia in Europa est. Gallia quoque in Europa est. Ubi est Hispania? Takeshi. Ubi est Hispania? Spagna in Europa est. Hispania in Europa est. Hispania in Europa est. Et Luca, ubi est Graecia? Ubi est Graecia? Grecia in Europa est. Graecia in Europa est. Ottime. Graecia in Europa est. Estne Gallia in Africa, Alexia? Estne Gallia in Africa? Est aut non est, Alexia? Mi senti, Alessia? Forse Alexia non potes nos audire. Ci senti, Alessia? Ci senti tutti quanti? Se, mi senti, ci senti, no? Io non ti sento, Alessia, eh? Giusto così. Forse puoi provare ad uscire e rientrare, se hai problemi tecnici. Laura, ubi estne Gallia in Africa, Laura? Gallia in Africa non est, sed in Europa est. In Europa est, in Europa est, Ita, Ita. Gallia in Europa est. Cristina, estne Aegyptus in Europa? Aegyptus in Europa non est, Non est. Aegyptus in Africa est. In Africa est. Aegyptus in Africa est. Ottime, ottime. Aloisia, estne Arabia in Europa? Non, Arabia in Europa non est, Non Arabia est. in Asia est. Arabia in Asia est. Bene, bene. Et ubi est Brundisium, Samuel? Ubi est Brundisium? Brundisium est in Italia. Bene, Brundisium est in Italia. Et ubi est Sparta? Laura? Bene, Atta in Grecia est. bene. Et ubi est Tusculum, Cristina? Tusculum. Tusculum in Italia est. Tusculum in Italia est. In Italia est. Aspettate qui a Alessia, funziona? Noi non ti Mi sentiamo, è ma. stato tutto, chiedo scusa. No, non ti preoccupare, non ti preoccupare. Cose tecniche succedono sempre. Per ora ci senti Sì, e adesso senza sento problemi. benissimo. Anche noi ci Bene. sentiamo. Bene, ergo, Alessia, ubi est Nilus? Estene Nilus Nilus in Europa? non, Non. no, Nilus in Asia Est, in In Africa. Asia, in Africa est, bene, in Africa est, Ita, Nilus non in Europa, Nilus in Africa est. Ottime, ottime. Sicilia. Quid est Sicilia? Sicilia est insula. Sicilia est insula. Insula.
Sicilia non est insula parva. Sicilia insula magna est. Sicilia, Sicilia. Sardinia quoque insula est. Insula est. Takeshi, est ne Sardinia insula parva? Sardinia insula magna est. Sardinia insula magna est. Bene, Takeshi, bene. Est ne Melita insula magna, Luca? Est ne Melita insula magna? Melita insula magna non est. Mm-hmm. Melita insula parva est. Itam, bene, bene. Gratias tibiago, Luca. Melita non est insula magna. Melita insula parva est. Et Creta. Aloysia, est ne Creta insula parva? Non, Creta non insula parva est. Creta est insula magna. Est ne Creta insula romana? Non. Creta non insula romana est, est insula greca. Ita. Creta insula greca est. Optime. Ergo, Sicilia insula est. Sardinia quoque insula est. Sicilia, Sardinia et Corsica insulae sunt. Insula, insulae. Insula, insulae. Bene? Ergo, insula singularis. Insulae pluralis. Ergo, Melita insula est. Melita et Creta, Christina, sunt? Insulae. Insulae, insulae. Corsica et Sardinia insulae sunt. Alexia, sunt ne Corsica et Sardinia insulae parvae? No, Corsica et Sardinia sunt insule magne. Ottime, ottime. Gratias, Alexia. Bene, et Nilus fluvius est, Nilus. Quid est Nilus? Fluvius est. Ubi est Nilus? Takeshi, est ne Nilus in Europa? Nilus non in Europa, sed in Africa est. Optime. Nilus in Africa est. Et Takeshi, est ne Nilus insula? Nilus non insula, sed fluvius est. Ita. Et est ne Nilus fluvius parvus, Takeshi? Nilus non fluvius parvus, sed fluvius magnus est. Optime, Takeshi. Fluvius magnus est Nilus. Nilus fluvius magnus in Africa est. Bene? Aspettate. Quid est Renus, Laura? Renus fluvius est. Bene. Est ne parvus? Renus non parvus est, sed magnus. Sed magnus est. Magnum. Magnus. Magnus. Magnus, vel magnus. Bene. Bene. Ergo, Renus fluvius est. Danuvius quoque fluvius est. Nilus fluvius est. Renus, Danuvius e Nilus fluvii sunt. Fluvius singularis. Fluvii pluralis. Calamus. Calamus. Calami. Calami. Calamus, calami. Fluvius, fluvi. Bene? Singularis, pluralis. Optime. Aloysia, ubi sunt Renus et Danuvius? Renus et Danuvius sunt in Europa. In Europa. Bene. Num Renus
Num renus insula est, Cristina? Num? Renus non insula, sed fluvius est. Ottime. Ergo, num Roma in Africa est, num non. Num Sicilia insula parva est, non est. Sicilia insula magna est. Ottime, ottime. Et oppidum. Brundisium, Luca. Quid est Brundisium? Brundisium oppidum est. Bene, Brundisium oppidum est. Luca, ubi est Brundisium? Ubi. Brundisium in Italia est. In Italia est. Brundisium in Italia est. Bene. Et hic, Samuel, quid est Sparta? Sparta est magnum oppidum graecum. Est magnum oppidum graecum. Optime. Ergo Sparta oppidum est. Brundisium oppidum est. Alexia, quid est Tusculum? Odie Frascati. Quid est Tusculum? Tusculum oppidum est in Italia. In Italia. Ergo Sparta est oppidum, Brundisium est oppidum, Tusculum est oppidum. Sparta, Tusculum et Brundisium oppida sunt. Oppidum, oppida. Oppidum singulare, oppida pluralis. In imperio romano multa oppida sunt, non unum, multa oppida sunt. In imperio romano, non unus fluvius, sed multi fluvi sunt. In imperio romano, non una insula, sed multae insulae sunt. Insulae parvae sunt, et insulae magnae. Bene? Ita? Ita Takeshi? In America quoque sunt multi fluvi. Ita, in America multi fluvi et magni fluvi sunt. In America. Bene, bene. Ubi est Aegyptus, Cristina? Aegyptus in Africa est. Bene, Aegyptus in Africa est. Luca, ubi est Hispania? Hispania in Europa est. Et ubi est Gallia, Luca? Gallia in Europa est. Ergo Gallia et Hispania, Luca? In Europa sunt. In Europa sunt. Bene. Aloysia, quid est Naxus? Naxus insula est. Est ne insula magna? No, Naxus insula parva est. Bene. Et Rhodus, quid est? Rhodus quoque insula est. Num insula romana est? Non, Rhodus non insula romana, sed Graeca est. Insula Graeca est. Ergo Naxus, Samos, Chios, Lesbos, Rhodus sunt? Insulae Graecae. Insulae Graecae. Sunt ne insulae magnae? Non, sunt parvae insulae. Parvae insulae, optime. Et Laura, quid est Tiberis? Tiberis fluvius est. Est fluvius. Num Tiberis in Asia est? Non, Tiberis in Asia non est, in Italia est. In Italia est. Ergo, Tiberis fluvius in Italia est. Bene. Gratias, Tibiago, Laura. Bene. Et Delphi. Delphi, Alexia, est ne insula, Delphi? Non, Delphi oppidum est. Ita? In Grecia est. Bene. Ergo Delphi et Sparta sunt? Sunt oppidi greci. Oppi, oppidum pluralis? Oppida. Oppida graeca sunt. Oppida graeca sunt. Ottime. Ergo, aspettate.
Ic possumus scrivere, nunc. Ergo, habemus. Hoc et hoc. Ergo, insula et insulae. Insula singularis, insulae pluralis. Bene? Et habemus fluv singularis, fluvi, fluvius, bene, pluralis, fluvi, bene, fluvi, et op singulare, oppidum, oppidum, bene, pluralis, oppida. Oppida, ottime. Ergo singularis, pluralis. Una insulae, multae insulae. Unus fluvius, unus calamus, multi fluvi, multi calami, multi libri. Unum oppidum, multa oppida. Bene? Ergo insula, fluvius, oppidum. Ottime, ottime. Et spectate, nunc possumus legere. Germania et Britannia sunt in Europa. Esne Gallia in Europa? Gallia in Europa est. Esne Roma in Gallia? Roma in Gallia non est. Ubi est Roma? Roma est in Italia. Ubi est Italia? Italia in Europa est. Ubi sunt Gallia et Hispania? Gallia et Hispania in Europa sunt. Esne Nilus in Europa? Nilus in Europa non est. Ubi est Nilus? Nilus in Africa est. Renus, ubi est? Renus est in Germania. Nilus fluvius est. Renus fluvius est. Bene, Aloisia. Satis est. È sufficiente. Satis est. Gratias. Gratias. Ergo, Luca, ubi est Roma? Roma in Italia est. Bene. Takeshi, ubi est Italia? Italia in Europa est. Bene. Grazie, Takeshi. Cristina, estne Graecia in Asia? Graecia in Asia non est. Graecia in Europa est. Bene, Europa est. Et Alexia, ubi est Aegyptus? Egyptus in Africa est. Ita. Egyptus in Africa est. Laura, estne Suria in Europa? Non, Siria non in Europa, sed in Asia est. Sed in Asia est, ottime. Estne Aloisia, Gallia, estne Gallia in Asia? Non, Gallia in Asia non est, est in Europa. Essi in Europa, bene. Num Germania in Africa est, Samuel? Germania in Africa non est. Ubi est Germania? Germania in Europa est. In Europa est, ottime, ottime. Et Luca, quid est Nilus? Nilus fluvius est. Est fluvius, bene. Et Alexia, quid est Renus? Renus fluvius est. Fluvius est. Ubi est Renus? Renus in Germania est. Et ubi est Nilus? Nilus in Africa est. Nilus in Africa est. Nilus in Africa est. Bene, bene, Alexia. Bene. Ergo hic in margine, ispanica, italica, o del modo dicimus, in margine, sunt res novae, las cosas nuevas, le cose nuove. In margine. Bene? Est facile. Bene, vediamo. Takeshi, legge questo. Legge, read questo. Nilus. Nilus et Renus fluisunt. Danuius quoque fluius est. Renus et Danuius sunt flui in Germania. Tiberius fluius in Italia est.
Perge, Takeshi, Nilus, Fluvius. Fluvius Magnus est. Tiberis non est Fluvius Magnus, Tiberis Fluvius Barbus est. Renus non est Fluvius Barbus, sed Fluvius Magnus. Nilus et Renus non flui parvi, sed flui magni sunt. Danuius quoque Fluvius Magnus est. Bene, Takeshi. Et nunc tu, Samuel, Corsica? Corsica insula est. Corsica et Sardinia et Sicilia insulae sunt. Britannia quoque insula est. Italia insula non est. Sicilia insula magna est. Melita est insula parva. Britannia non insula parva, sed insula magna est. Sicilia et Sardinia non insulae parvae, sed insulae magnae sunt. Brundisium oppidum est. Brundisium et Tusculum oppida sunt. Sparta quoque oppidum est. Brundisium est oppidum magnum. Tusculum oppidum parvum est. Delpi quoque oppidum parvum est. Tusculum et Delpi non oppida magna, sed oppida parva sunt. Optime. Gratias, gratias. Samuel, nothing new. Nil novi subsole. Iam scimus haec omnia. Bene. Nunc interrogo. Et Cristina, quid est Tiberis? Tiberis, quid est? Tiberis. Tiberis, Fluvius est. Eta. Esne Fluvius Magnus? Ita, Fluvius, Tiberis, Fluvius Magnus est. Plus minus, mas o menos. E todo depende. De... Eita, Tiberis, Tevere, Fluvius Parvus est. Nilus Fluvius Magnus, Tiberis Fluvius Parvus est. Ottime, gratias Cristina. Laura, ubi est Tiberis? Tiberis in Italia est. In Italia est. Laura quoque in Italia est, Robertus quoque in Italia est, Tiberis quoque in Italia est. Bene, Alexia, quid est Corsica? Corsica insula est. Est ne parva? Non, Corsica insula magna est. Ottime, insula magna est, ottime, ottime. Et Takeshi, quid est Sardinia? Sardinia. Sardinia insula magna est. Insula magna est. Ergo Takeshi, Sardinia et Sicilia sunt? Insulae magnae. Insulae magnae, ottime, ottime. Et Aloisia, quid est Tusculum? Tusculum oppidum est. Et quid est Sparta? Sparta quoque oppidum est. Num Sparta in Italia est? Non, Sparta in Graecia est. Ubi est Tusculum? Tusculum in Italia est. Bene. Luca, Tusculum et Sparta, quid sunt? Tusculum et Sparta oppida sunt. Oppida sunt. Bene. Tusculum oppidum Romanum, Sparta oppidum Graecum est. Oppidum in Graecia est. Ottime, ottime. Luca, bene. Et possumus nunc pergere. Alexia, lege queso. Ubi est Sparta? Est linea? Ubi est linea. Sparta? Sparta est in Graecia. Sparta est oppidum Graecum. Sparta et Delphi oppida Graeca sunt. Tusculum non oppidum Graecum, sed oppidum Romanum est. Tusculum et Brundisium, Brundisium sunt oppida Romana. Sardinia insula Romana est. Creta, Rhodus, Naxos, Samos, Chios, Lesbos, Lemnos, Eubea sunt insule Greche. In Grecia multe insule sunt. In Italia et in Grecia sunt multa oppida. In Gallia et in Germania multi sunt fluvi. Sunt ne multi fluvi et multa oppida in Arabia? In Arabia non multi, sed pauci fluvi sunt et pauca oppida. Num Creta oppidum est? Creta oppidum non est. Quid est Creta? Creta insula est. Num Sparta insula est? Sparta non est insula. Quid est Sparta? Sparta oppidum est. Renus quid est? Renus est Magnus Fluvius.
Num oceanus Atlanticus parvus est, non parvus, sed magnus est oceanus. Ubi est imperium Romanum? Imperium Romanum est in Europa, in Asia, in Africa. Hispania et Syria ed Egyptus provincia romane sunt. Germania non est provincia romana. Germania in imperio romano non est. Sed Gallia et Britannia sunt provincia romane. In imperio romano multe sunt province. Magnum est imperium romanum. Bene, bene. Gratias Tibiago. Alexia, ergo provincia. Provincia. En español, Cristina? Provincia. Bene, Ita. In English, Takeshi? Provincia. Province. Ita, Ita. Bene, bene. In imperio romano, multae provinciae sunt. Non una provincia. Multae provinciae. Hispania, Gallia, Aegyptus, provinciae romanae sunt. Imperium romanum magnum est. Bene, bene. Luca, num Creta oppidum est? Creta oppidum non est. Creta insula est. Creta insula est, Creta insula est. Laura, sunt ne multi fluvii in Arabia? In Arabia non minime. Minime. In Arabia non sunt multi fluvii sed pauci. Sed pauci ita. Pauci fluvii in Arabia sunt, pauci fluvii in Arabia sunt. Est pronuntiatus classicus et est pronuntiatus ecclesiasticus. As you know. Pauci. Ergo bene. No, bene, bene, bene Laura, bene. Tantum dico qui in Italia we use ecclesiastical pronunciation. Usamos más la pronunciación eclesiástica. Lo digo para Luisa y Cristina también. Bene, ergo. Bene, Aloisia. Quid est Britannia? Britannia insula est. Et quoque provincia romana est. Quoque provincia romana est. Ottime, ottime. Britannia in Europa est. Nunc non est. Brexit. Bene, Britannia in Europa est. Bene, bene, ottime, ottime, Aloisia. Et quid est Tusculum, Takeshi? Tusculum. Quid est? Quid est? Oppidum est. Est oppidum. Est ne oppidum in America, Tusculum? Non in America. Ubi est Tusculum? In Italia est. In Italia est Tusculum, Ita. Et est ne Sparta in Mexico, Samuel? A Sparta non in Mexico, sed in Graecia est. In Graecia est, ita, non est in Mexico, ita, recte. Et estne Creta, Cristina, estne Creta insula in oceano? Estne Creta insula in oceano? Creta insula in mare est? Ita. In mari nostro est. Bene, non in oceano est, ita, ita. Creta insula greca est, ottime. Ergo in imperio romano multae insulae sunt. Bene? Et nunc fortasse Luca, legge litterae et numeri. Numerus, numeri. Littera, litterae. Ok. Unus et duo numeri sunt. Bene. Tres quoque numerus est. Unus, duo, tres numeri romani sunt. Unus et duo sunt parvi numeri. Mille magnus numerus est. A et B litterae sunt.
Ancae quoque litteras ab cae sunt tres litterae. A est littera prima, B littera secunda, C littera tertia, gamma littera graeca est, C est littera latina, C et D littera litterae latinae sunt. Gamma et delta sunt litterae graecae. Perge, Luca. Fluvius? Fluvius et oppidum vocabula latina sunt. Ubi quoque vocabulum latinam est. In vocabulo ubi sunt tres litterae. In capitulo primo mille vocabulo sunt. In vocabulo insula sex litterae et tres syllabae sunt. Syllabae sunt. Syllaba prima in, secunda su, tertia la. In vocabulo non sunt tres litterae et una syllaba. Quid est tres numerus Romanus est? Gamma quid est? Gamma littera graeca est. Num quae littera graeca est? Non littera graeca, sed littera latina est quae. Esne B littera prima. B non littera prima, sed secunda est. Quid est non? Non est vocabulum latinam. Non, sed magnus numerus vocabulo latina sunt. Vocabulum, quoque vocabulum latinam est. Bene, Luca, bene. Samuel, vocabulum in English? Word. Bene, bene. Ita. Et Aloisia, hispanique, in español, vocabulum? Palabra. Bene, bene, ottime. Ergo, in famiglia romana, vocabula latina sunt. Solum, only, solo, latina. In famiglia romana. Bene, bene. Alexia, quid est gamma? Gamma. Te non audimus, Alexia? Aspetta. Gamma littera greca est. Ita, gamma littera greca est. Et Cristina, quid est Fluvius? Fluvius est vocab? Vocabulum latinum. Est vocabulum latinum. Ita. Et Aloisia, num che littera greca est? Che? Non littera greca est littera latina. Ita, est littera latina. Optime. Et Laura, num insula vocabulum graecum est? Insula vocabulum graecum non est, sed vocabulum latinum est. Vocabulum latinum est, ita. Takeshi, num B, littera prima est? E non littera prima, sed littera secunda est. Optime. B, littera secunda est. Optime, Takeshi. Et Luca, B est littera secunda, che est littera? Che est littera tertia. Tertia, tertia. Et A, Alexia, est littera? A est littera prima est. Est littera prima, est littera prima. Optime. Ottime. Bene, ergo, infine, capitoli, id est, hic, aqui, here, est grammatica latina. Est grammatica. Est singularis et pluralis.
Nilus fluvius magnus est, Nilus et Remus fluvii magni sunt. Ergo fluvius singularis, pluralis fluvii. Luca, calamus singularis, pluralis? Calami. Calami, bene. Alexia, numerus singularis, pluralis? Numerus singularis. Et pluralis? Numeri. Numeri, ottime. Numeri, numeri, ottime. Bene, ergo calamus, calami. Numerus, numeri. Fluvius, fluvi. Bene. Et est vocabulum masculinum. Bene. Insula. Insula magna est. Sicilia, insula magna est. Corsica, insula magna est. A. Pluralis, insulae magnae sunt. Corsica et Sardinia, insulae magnae sunt. Takeshi, littera singularis. Pluralis, litterae. Bene, littera, litterae. Insula, Takeshi, pluralis? Insulae. Insulae, insulae, ottime, ottime. Et Cristina, singularis provincia, pluralis? Provinciae. Provinciae, ottime. Insula, provincia, est femininum. Bene, A, femininum. Et Brundisium. Brundisium oppidum magnum est, oppidum magnum. Brundisium, Tusculum, Sparta, oppida magna sunt. Oppidum singularis, oppida pluralis. Ergo, vocabulum singularis, Laura, pluralis? Vocabula. Vocabula, bene. In primo capitulo, in capitolo primo, multa vocabula latina sunt, in capitolo primo. Bene? Ergo, in capitulo sunt tria pensa, non unum pensum, tria pensa sunt. Pensum A, pensum B, pensum che. Pensum A est de grammatica. De grammatica. Bene? Possumus nunc pensum A facere. Ergo, Aloisia, nilus flu? Nilus fluvius est. Bene. Nilus et Renus, Aloisia? Fluisunt. Bene. Creta? Creta insula est. Creta et Rhodus insula esunt. Bene. Brundisium oppidum est. Brundisium et Tusculum oppida sunt. Bene, Brundisium et Tusculum oppida sunt. Cristina, Renus? Fluvius magnus est. Tiberis est fluvius parvus. Bene. Renus et Danubius, not fluvii parvi, sed fluvii magni sunt. Bene. Sardinia insula magna est. Melita insula parva est. Sardinia et Sicilia non insulae parvae, sed insulae magnae sunt. Bene, satis, Cristina. Gratias, satis. Luca, Brundisium? Brundisium non oppidum parum, sed oppidum magnum est. Tusculum et Delphi non oppida magna, sed oppida parva sunt. Paolo, plus Luca, Creta? Creta insulam graecum est. Insu? Creta? Insu? Insu, insula, Creta insula graeca est. Graeca est, bene. Lesbos est quios et naxus sunt insulae graecae. Ah, bene, ah. Bene, bene, singularis pluralis. Bene, Luca. Alexia, in Graecia? In Graecia multae insulae sunt. In Gallia sunt multi fluvi. Bene. In Italia multa oppida sunt. In Arabia sunt pauci fluvi et pauca oppida. Bene. Takeshi, A et B? A et B.
lettera latina, litterae latina est. Bene. Che coque lettera latina est? Multi di vocabula latina sunt. Ubi coque vocabulum latinum est? Unus et duo numeri romani sunt. Tres coque numeros romanos est. Ottime, Takeshi, ottime, ottime. Samuel, pensum be non est de grammatica, est de vocabulis. Bene? Ergo Sicilia, Samuel? Sicilia insula est, Italia insula non est, Crenus fluius est, Brundisium oppidum est, Sicilia et Sardinia insulae magnae sunt, Meleta insula parva est. Bene. Britannia non insula parva, sed insula magna est. Brundisium non oppidum parvum, sed oppidum magnum est. Bene, satis Samuel, gratias. Laura, est? Estne, interrogatum? Ho perso il filo. No, tranquillo. No. Estne Brundisium, ne est particula interrogativa, ergo estne Brundisium in Grecia? Minime, Brundisium in Italia, non in Grecia, est. Guarda, apri il libro ad paginam duodecimam, a pagina 12, primo rigo sopra, ergo estne Brundisium in Grecia? Brundisium non est in Grecia, sed in Italia. Bene, et? Ubi est Sparta? Sparta est in Grecia. Sparta oppidum... Quoque est? Oppidum grae? Ah, graeca est. Graecum est? Sparta oppidum graecum est? Adiectivum cum oppidum, non cum Sparta. Ergo Sparta oppidum graecum est? Delpi? Delpi quoque oppidum graecum est. Ottime. Satis, Laura, gratias. Cristina, Euboea? Euboea, Naxus, Lesbos, Chion? Insula graeca sunt. In Graecia sunt multae insulae. Bene. Quid est tres, Cristina? Tres numeros, numerus est. Quid est A? A litera est. A, B, C, literae latinae sunt. Bene. Satis, Cristina. Aloisia? Num gamma litera latina est, gamma non litera latina, sed litera greca est. Insula vocabulum latinum est. Insula vocabulum latinum est. Optime, optime, Aloisia. Et est pensum che sunt interrogata de capitulo. Ut semper Robertus facit, ubi est Roma, estne Sparta in Italia, ubi est Italia, ubi sum Syria et Arabia, et multa alia vocabula. Sed multa alia exercitia sunt in libro exercitiorum, ubi est liber exercitiorum. Expectate, est in hic, possum mostrare, hic, sunt multa. Exercitia. Aspettate. Okay. Nunc potestis videre, no? In libro exercitiorum, in Italia liber exercitiorum est in latine disco. In Hispania et in America non. Est alius liber. Ita. Ita, ita Samuel, ita in Hispania quoque est exercitia latina prima, ita. Sed est idem, bene? Est in Italia habet aliud nomen, another name, but idem est, the same. Bene? In hoc libro exercitiorum, non unum, sed multa exercitia latina sunt, exercitia de grammatica. Italia in Europa, Luca, Italia in Europa? Italia in Europa es. Gallia in Europa, Luca? Gallia in Europa? Gallia in Europa es. Et Italia et Gallia in Europa?
Italia et Gallia in Europa sunt. Bene, ergo sunt exercitia de grammatica, exercitia de vocabulis. Takeshi, Italia in exercitio hic. Italia. Italia in Europa est. Graecia coco in Europa est. Bene. Et in seconda, Takeshi? Italia et Graecia in Europa sunt. Bene. Ergo sunt vocabula, hic, in margine, sunt vocabula, nec esse est vocabula, scrivere. Bene. Sunt exercitia de, sunt interrogata, no? De capitulo. Alia exercitia de grammatica. Ergo, Corsica, Alexia, Corsica, Insula est. Bene, Corsica et Sardinia. Sardinia, insule sunt. Bene, et Alexia, Renus, flu. Renus, fluvius est, Renus et Danuvius, fluvi sunt. Ottime, ergo exercitia de grammatica. Ergo, multa exercitia in hoc libro exercitiorum. Est liber exercitiorum, liber ubi exercitia sunt. Ergo est liber utilis, util, useful, utile. Bene? Ergo liber exercitiorum. Sed est etiam tertius liber. In Italia, ita, est latine disco. In America quoque latine disco, student's manual. Et in Hispania quoque, ita, latine disco est... mostrami, Cristina. Ok, est sì, talvez. Sì, ita. Latine disco. Sì, sì, vi ho tradizione, attraverso è differente la... Sì, cioè, bene, abbiamo molti libri, ergo. Bene, ergo, in latine disco, sunt praecepta, italiche, ispaniche, angliche, necessaria. Ergo, necesse est legere, capitulum primum, in familia romana. Legere praecepta. In latine disco, et deinde exercitia facere. Bene? Primum, secundum et tertium. Familia romana, latine disco, exercitia. Ec est sunt gradus. Steps. Bene. Ottime. Difficile? No. Lingua latina non est difficilis. No, Takeshi? Estne difficilis? Difficult? Lingua latina? No, non est. E si Takeshi dicit, certe, nos consentimus, consentire, agree, estar de acuerdo, essere d'accordo, consentire. Consentio tecum, Takeshi, I agree with you, Takeshi, ita. Non est difficilis, lingua latina. Bene, sunt ne interrogata? Vultis me interrogare? Do you want to ask me something? Quieren preguntarmi algo? Mi volete chiedere qualcosa? Fin qui ci siamo? We have more time, don't worry, but I want to know if everything is okay. Quiero saber si todo está en orden. Cristina, Luisa, bien? Bene? Beh, non è difficile, primum capitulum. Bene? Takeshi, ubi est Robertus? Robertus in Italia est? Ita. Robertus est in Italia. Robertus Italus. Italus est. Takeshi. Et Alexia quoque in Italia est? Takeshi. Ergo, Alexia est ita? Robertus Italus. Alexia ita? Itala. Itala. Bene. Et Laura quoque, Luca? Laura quoque in Italia est? Ergo, Laura et Alexia, Luca, sunt... Laura et Alexia sunt Italae. Sunt Italae, Laura et Alexia. Et Alexia, Samuel est australianus, et americanus. Bene,
Takeshi quoque, ergo Alexia, Samuel e Takeshi sunt? Americani. Americani ed australiani. Australiani. Ita, sunt americani ed australiani. Bene. Et Australia, Takeshi, quid est Australia? Est ne oppidum? Australia non oppidum, sed insula magna est. Ita, insula ingens, huge.